Oh, ini. Nah, tengok lagi deh, kembali deh. Askan. Oh, Kecamatan Nantang tu, nah. Potong. Woi, berenang, nah, nganyut, nah, nganyut.